MLA Nuklu Toshi pra 14th Nagaland Legislative Assembly monsoon session laga second din te state te railway laga opor sawal kurishe. Tai pra Mokokchung district under te thaka Tuli town 10th Mile te railway to extend aro bi kuri kena jabo na nai koi kena hudia te Chief Minister pra kuishe center pra railway extension kuribole request rukhai dishe economic revenue na thaka nimite. Chief Minister Neiphiu Rio aro janaishe Medziphema te thaka Molvom station to ahia sal khotom hobo, kintu Kohima te mati laga mamla thaka nimite kam jabole na pari kena ase. Shokhuvi railway station opor CM koishe station to bhal business kuria ase aro etia Kohima laga par railway station loi jabole survey kuri ase.